Чӑваш наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Ӗнер Красноармейски районӗнче кирпӗч кӑларакан Трак керамики завод хута кайрӗ. Паян вӑл пӗтӗм Атӑлҫи тӑрӑхне строительство материалӗпе тивӗҫтерме хатӗр. Унӑн ӗҫ-хӗлне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Завода таса уйра хӑпартнӑ. Пӗтӗмпе вӑл пӗр миллиард тенке кайса ларнӑ. Кунта Италирен кӳрсе килнӗ ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Заводра ӗҫлекенсене техникӑпа усӑ курма ют ҫӗршыв специалисчӗсем вӗрентнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ пускӑча пуснӑ хыҫҫӑн производство пуҫланчӗ. Хальлӗхе заводра керамика кирпӗчне кӑлараҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен тӑваткалланӑ чул тата черепица хатӗрлеме тытӑнӗҫ. Чӗр тавар вырӑнти тӑм. Заводран 100 метрта вырнаҫнӑ. Паллах, ку кирпӗч хакне йӳнетме май парать. Хальлӗхе строительство компанисем ӑна 10 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Кун пек кирпӗч завочӗ Чӑваш Республикинче пока ҫук. Пирӗн сырье питӗ лайӑх, тӑм, шурӑ тӑм пур, хӗрлӗ тӑм пур. Вӗсенчен тӗрлӗрен кирпӗч тума пулать. Фасадсем питӗ хитре тума пулӑшать. Ҫулталӑкне 60 миллион штука тӑватпӑр, мощности ҫавӑн пек. Вӑл уйӑхне 5 миллион шучӗ пулать. Эпир хамӑр республикӑна полностью кирпӗчпе ҫитеретпӗр тата кайран ытти кӳршӗ регионсене те пулӑшма пултаратпӑр. Тӑма мӗнле шайлашупа пӑтратни ун тӗсне палӑртать. Сарринчен пуҫласа тӗттӗм хӑмӑр таранах тума пулать. Кирпӗче ятарлӑ кӑмакара хӗртӗҫ. Ку вӑл производствӑна хӑвӑртлатма пулӑшӗ. Пирӗн ҫак Приволжский округра ҫавӑн пек качественно кӑларакан кирпӗч паянхи кун ҫук. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн халь нумай строить тумалла садиксем, квартирсем питӗ нумай строить тумалла. Аякран илсе килнӗ материал вӑл ялан хаклӑ пулнӑ. Паянхи кун хамӑр тӑмран, хамӑр вырӑнта ҫакӑн пек кирпӗч туни вӑл халӑха кирлӗ. Хӑйсен ҫурчӗсене строить тума. Оборудовани мӗнпур ӗҫе хӑй тӗллӗн тӑвать, вӗсене диспетчерсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ ҫеҫ. Заводра 150 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Аякран килнисем валли ятарлӑ ҫуртсем хӑпартӗҫ. Нумайӑшӗ вӗсем район районта пурӑнакансем пулаҫҫӗ. Район бюджечӗ валли налог сумми питӗ самай ӳсмелле. Ҫулталӑкри суммӑна илсен хамӑр тӗллӗн пурӑнакан пуҫтаракан доход икӗ хут ӳсмелле пирӗн район бюджетне кӗрекен сумма. Ҫавӑнпа та эпир питӗ пысӑк шанӑҫпа паян район малалла аталанас шанӑҫӗпе. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Паян Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн ректорне суйларӗҫ. Аслӑ шкулӑн доценчӗ Николай Васильев пӗлтернӗ тӑрӑх, ертӳҫӗ пулмашкӑн Людмила Линника шаннӑ. Суйлав умӗнхи пӑтӑрмахсем пирки вара пирӗн сюжетра. Паян Шупашкарта ял хуҫалӑх академийӗнче ректора суйлаҫҫӗ. Закон тӑрӑх массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен ҫакӑн пек мероприятие кӗмешкӗн ирӗк пур. Анчах та, шел пулин те, эпир ҫак алӑк витӗр кӗреймерӗмӗр, пире кӗртмерӗҫ. Шалта тӗксӗм кантӑк хыҫӗнче кӗрнеклӗ вӑйпитти хуралҫӑ тӑни курӑнать. Открыть, пожалуйста. Суйлав юхӑмне йӗркелесе пымашкӑн Шупашкара ӗнер Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин яваплӑ ӗҫченӗсем килсе ҫитнӗ иккен. Сас-хура тӑрӑх пӗрле хуралта илсе килнӗ имӗш. Акӑ преподавательсем пӗр ушкӑнӗ те шала кӗме пикенет, анчах кӑлӑхах усси ҫук кӗртмеҫҫӗ. Пӗлтӗренпе декабрьтен пуҫланса ял хуҫалӑх ял хуҫалӑх министерстви, Раҫҫей Федераци министерстви хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнать. Кунта вӗсем ректора улӑштарчӗҫ. Ҫав ректор улӑштарнӑ чухнесем, мӗнле каламалла, основани ҫук вӗсен. Основанисерех улӑштарчӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн лартса хурӗҫ ҫакӑнта исполняющий обязанности ректора Леник Людмила Ниловна. Вӑл хӑйӗн ял хуҫалӑхне пӗлет ҫак хӑйӗн килти хуҫалӑх пирки ҫеҫ. Ҫамрӑки вӑл, наверное, вӗрентет ҫамрӑки ял, ял хуҫалӑх специалисчӗ ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен эпир кунта ӗҫленӗ чухне ял хуҫалӑх предприятисемпе, вӑйлӑ предприятисемпе Чувашский бройлер, ҫакӑнта Шупашкарти сӗт-ҫу тирпейлекен заводсемпе договорсем тунӑ. Ҫавна студентсене янӑ. Ҫав студентсене вӗсем халь практикӑна ҫӳремеҫҫӗ. Ректор пуканӗшӗн кӗрешӗве академире тӑрӑшакан виҫӗ ҫын тухнӑ: Владимир Семенов, Николай Кириллов тата Людмила Линник. Вӗсемшӗн сасӑлама ӗҫ коллективӗн конференцинче кунта ӗҫлекен 119 ҫынна суйланӑ. Анчах ыттисен те сасӑлав юхӑмне хутшӑнма ирӗк пур иккен, сӑнавҫӑ пулса е ахаль килсе курма пӗлме. Паян вӗсем ректора суйлаҫҫӗ. Ректора суйлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пӗрремӗшӗнче Чӑваш Республикинче, пӗрремӗш Раҫҫей Федерацийӗнче ҫакӑн пек хупӑла вӑрттӑн хупса суйлаҫҫӗ. Ҫакӑн валли вӗсем ял хуҫалӑх министерстви пысӑк делегаци килнӗ ҫакӑнта Мускавран. Эпир те паян кӗрсе пӑхас, мӗнле пулать вӑл. Пире кӗртмеҫҫӗ. Вӑл тепӗр каласшӑн тогда мӗншӗн ҫак администраци, ял хуҫалӑх академи администраци мӗншӗн хӑйӗн ҫине илет правительство мӗнне, полномочисене. Ман шутпа, правительство канмалли кунсене хӑй определять тӑвать, кашни ҫул валли палӑртать. А кунта вӗсем 21 июне ҫак академинче тусӑ хунӑ канмалли кун. Мӗн ячӗпе? Ӑнланмастпӑр эпир кунта. Ҫавӑн пирки ҫак пирӗн пӑшӑрхӑна куракансем патне, ытти халӑхсем патне ирттерсе ҫӳресшӗн. Ҫакӑнта пур наблюдательсем, ҫакӑнта пирӗн кандидат Семеновӑн пур наблюдатель, ҫана та вӗсем кӗртмеҫҫӗ. Хотя вӗсем ик кун малтан хӑйсене каласа хунӑ, что эпир ҫакӑнта килесшӗн, эп наблюдатель тесе, паян вӗсене кӗртмеҫҫӗ. Ректор суйлавне пула академире пурнӑҫ та чарӑнса ларнӑ пекех туйӑнать. Ман ҫурӑм хыҫӗнче тӑраҫ абитуриентсен ушкӑнӗ тата студентсем. Абитуриентсем, паллах ӗнтӗ, ялхуҫалӑх академине вӗренме кӗмешкӗн документсем пама килнӗ. Анчах та вӗсем паллӑ сӑлтавсене пула кунта кӗреймеҫҫӗ. Ялхуҫалӑх академийӗн шӑпи паян нумайӑшне шутлаттарать, пӑшӑрхантарать. Ял пуласлӑхӗ аслӑ шкултан вӗренсе тухакан специалистсен ӑсталӑхӗнчен те килет-ҫке-ха. Апла пулсан академи ертсе пыракан шайӗ те, паллах, пӗлтерӗшлӗ. Ҫӑва тухсан, халӑх отпуска кайма тытӑнсан хваттер вӑррисем те вӑранаҫҫӗ. Криминаллӑ хроникӑра вӑрлассипе ҫыхӑннӑ преступленисем малти вырӑна тухса тӑраҫҫӗ. Вӑрӑсенчен мӗнле сыхланмалла? Ҫакӑн пирки ӑнлантармашкӑн полици ӗҫченӗсем журналистсене пуҫтарчӗҫ. Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти управленийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Жуковец полковник лару-тӑрӑва тӗплӗн сӑнласа памашкӑн тӑрӑшрӗ. Кӑҫалхи 5 уйӑхра тӗп хулара ҫынсен харпӑрлӑхне хапсӑнса вӑрра кӗнӗ 70 преступлени шута илнӗ. Вӗсенчен 34-шне полицин уҫса памашкӑн май килнӗ. Валерий Иванович ҫирӗплетнӗ тӑрӑх преступниксем ытларах чухне хӑйсен хура ӗҫне алӑка ҫӗмӗрсе тата ҫара уҫҫисене юраттарса тунӑ. Кӑҫал ун пекки 47 тӗслӗх шута илнӗ. Хулари общежитисенче вӑрӑсем питӗ хунаса кайнине палӑртаҫҫӗ. Алӑксене йӗркелеп питӗрменрен унта час-часах япаласем ҫухалаҫҫӗ. Полици пуҫлӑхӗ ҫирӗплетнӗ тӑрӑх кӑҫал Шупашкарта питӗ ӑста вӑрӑсен ушкӑнне тытса чармашкӑн май килнӗ. Вӗсем ют ҫын харпӑрлӑхне вӑрлассипе ҫыхӑннӑ сакӑр преступлени тунӑ иккен. Суд ҫав пӳтсӗрсен хура ӗҫне тивӗҫлӗ хак парса вӗсене нумай ҫуллӑха тӗрмене хупса лартмашкӑн йышӑннӑ. Брифингра харпӑр хӑй ҫуртне вӑрӑсенчен упрамашкӑн сӗнӳсем те панӑ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче шкул пӗтерекенсен савӑнӑҫлӑ каҫ иртрӗ. Унта тӗп хулари чи маттур ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑватҫӗр ҫамрӑка хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тав хучӗсемпе чысларӗ. Ҫын пурнӑҫӗнче асра юлмалли самантсем чылай. Вӗсенчен пӗри шкулти сыв пулашу каҫӗ. Шупашкарти яш-кӗрӗме тӗп хулари ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ чи малтан пухрӗ. Унта Раҫҫей, республика, район шайӗсенче иртнӗ тӗрлӗ предмет олимпиадине, спорт вӑййисене, ытти конкурссене хутшӑннисем кӑна мар, патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменсенче 100 балл пухнӑ яшсемпе хӗрсем те, республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнисем те пулчӗҫ. Пурӗ 400 ҫамрӑка чысларӗҫ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов вуннӑшне уйрӑммӑн палӑртрӗ, хаклӑ парнесем парса хавхалантарчӗ. Шкул пӗтерекенсем уява хӑйсен юрри-ташшипе илемлетрӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал Шупашкарта 2773 ҫамрӑк вӑтам шкул пӗтернине ҫирӗплетекен аттестат илет. Шкул ҫулӗсенче вӗсем хӑйсен пӗлӗвне малалла тӑсма ҫирӗп никӗс хывнӑ. Ун пеккисем ҫӗршыври сумлӑ аслӑ шкулсене ҫӑмӑллӑнах вӗренме кӗрӗҫ. Паянхи куна илсен Шупашкарти шкулсенче 11 класс пӗтернӗ ачасенчен 83-шӗ вырӑс чӗлхипе, математикӑпа, историпе, биологипе тата информатикӑпа 100 балл пухма пултарнӑ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен лайӑхрах. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Малалла эсир регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем кураври экспозицисемпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Тепре тӗл пулччен. Чипер юлӑр. Чӑваш Енри ҫул-йӗрӗн аталанӑвӗпе куравра туллин паллашма пулать. Чӑвашавтодор ҫулсерен кунта хӑйӗн экспозицине кӑларать. Саманапа тан аталанакан предприяти йывӑр та яваплӑ проектсене ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫа кӗртет. Ку вӑл компани ятарлӑ техникӑна ҫӗнетсе тӑнипе те ҫыхӑннӑ. Вӑтам ӗҫ укҫине малашне тата ӳстерме палӑртнӑ. Вӑл 23 пин тенкӗрен иртмелле. Ҫавӑнпа унта вӑй хуракансем ҫӗнӗ ҫул-йӗре, кӗперсене хывассинчен пуҫласа вӗсене юсас, тирпейлӗхре тытас ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑвашавтодор пӑхакан автоҫулсем 2500 ҫухрӑмран иртеҫҫӗ. Пӗлтӗр 33 километр ҫула иккӗмӗш пурнӑҫ парнеленӗ, 50 километр ҫул лаптӑкне юсанӑ. Чӑвашавтодор пӗлтӗр пысӑк ӳсӗмсем турӗ, 3 миллиардлӑх проекта пурнӑҫларӗ. Ку пысӑк объем пире вӑл 270 миллионлӑх техника илме пулӑшрӗ. Чӑвашавтодор федераци республика шайӗнчи ҫулсене никӗслет. Чи пысӑк проектсенчен пӗри М7 трасса ҫинчи ӗҫсем. Унпа килӗшӳллӗн Етӗрне районӗнчи ҫулсене юсамалла. Ҫавӑн пекех А151 Ҫӗрпӳ-Ульяновск ҫул ҫинче хӗрӳ ӗҫ пырать. Вятка федераци трасси те хута каймалла. Чӑвашавтодор отрячӗсем Шупашкарта та сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ хула, Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ база проекчӗ пӗтӗмпех вӗсем пуҫӑннӑ ӗҫсем. Кӗҫех Чӑвашавтодор Иван Яковлев проспектне вокзал хутлӑхӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗ таран тирпее кӗртет. Паллах, ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса. Ҫак выставкӑра Чувашавтодор кашни ҫул хутшӑнать. Выставка куракансене Чувашавтодор ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллашма пулӑшать. Асфальт хунӑ чухне армировани геосеткой хурать тата ҫӑма смесӗн усӑ курать. Чӑвашавтодор кашни объекта яваплӑха туйса пурнӑҫлать. Автомобильсем ҫӳрекен ҫулсемпе нумай вӑхӑт усӑ курма пултӑр тесе предприяти ӗҫченӗсем ҫӗнӗ меслетсене хӑвӑрт алла илеҫҫӗ. Ун пек чухне ҫулсем чӑтӑмлӑ, паха пулаҫҫӗ. Вӗсене ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсем те, йывӑр тиевсем те хӑратмаҫҫӗ. Дорискан Чӑваш Республикинче Scania компанин пӗртен-пӗр дилерӗ. Вӑл Швецире кӑларакан коммерци транспортне сутать. Эпир яланах хамӑр клиентсемпе уҫӑ пӗр чӗлхе тупма пултаратпӑр. Scania автомашинӑсем топливо нумай ҫимеҫҫӗ, перекетлӗ, экологи енчен те таса та паха. Тата вӗсем шанчӑклӑ. Дилерский центрта ӗҫлеҫҫӗ специалистсем, пурте вӗреннӗ ҫынсем. Эпир ӗҫлетпӗр выходнойсӑр, кунӗпе, ҫӗрӗпе ӗҫлетпӗр. Автомобильсене сутнӑ чухне клиентсемшӗн меллӗ условисем сӗнме тӑрӑшаҫҫӗ. Акцисемпе скидкӑсем пӗрмаях пур. Лизинг компанийӗсемпе ҫыхӑну йӗркелеме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Scania маркӑллӑ автомобильсем шанчӑклӑ тата хӑтлӑ. Хӑрушсӑрлӑх енчен те тивӗҫтерӗҫ, водитель ҫула пур енчен те курать. Паян топливо пӗрмай ӳснӗ вӑхӑтра перекетлӗх мала тухать. Scania автомобильсем нумай топливо ҫимеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах машинӑсем хӑватне те ҫухатмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ытти техникӑпа танлаштарсан ҫут ҫанталӑка та сахалрах варалаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗнӗ йышши двигательсем лартнипе ҫыхӑннӑ. Дорискан машинӑсем сутнипе ҫеҫ ҫырлахмасть, вӗсене пӑхса тата юсаса тӑрассине те хӑй ҫине илет. Пысӑк квалификациллӗ специалистсем кирек мӗнле кӑлтӑка та тӳрлетме пултараҫҫӗ. Сервис-центрти оборудовани те ҫӗнӗ йышши. Шӑпах Scania автомобильсене юсама май параканни. Кивӗ, юрӑхсӑра тухнӑ саппас пайсене ҫак маркӑллӑ хатӗрсемпе ҫеҫ улӑштараҫҫӗ. Автомобильсем модульсенчен тӑраҫҫӗ. Пӗр пайне тепринпе ҫыхӑнтарма ансат. Ҫавӑнпа та кашни клиент хӑйне кирлисене ҫеҫ суйласа илме пултарать. Хушма оборудованисем те клиент кӑмӑлне кура. Хваттер ыйтӑвӗ яланах чи ҫивӗччисенчен пӗри. Ҫамрӑк ҫемьесем пуҫласа кӗтес туянасшӑн, теприсем киввине пысӑкраххипе улӑштарасшӑн. Ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме ипотека кредичӗ пулӑшӗ. Раҫҫей Перекет банкӗ ку енӗпе чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсенчен пӗри. Республикӑри мӗнпур кредитӑн ҫуррине ытла ҫак банкран илнӗ. Перекет банкӗ кредит панӑ чухне мӗнле условисем сӗнет? Кама ҫӑмӑллӑхсем параҫҫӗ? Кредит илес текенсен мӗнле документсем тӑратмалла? Ҫак ыйтусемпе регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем кураври Перекет банкӗ. банкӗн стенчӗ патне пыма пулать. Банк специалисчӗсем курав вӗҫленичченех йышӑнаҫҫӗ. Илнӗ кредита тӳлесе татма та йывӑрах мар халӗ. Кашни уйӑхра банк уйрӑмне кайса ҫӳреме тивмӗ. Черетсене чакарас тӗллевпе тата клиентсене меллӗрех пултӑр тесе ҫӗнӗ ҫыхӑну мелӗсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Перекет банкӗ онлайн-тытӑм пирки чылайӑшӗ пӗлет ӗнтӗ. Халиччен пӗрре те компьютер урлӑ банкпа ҫыхӑнманнисем ҫӗнӗлӗхпе куравра паллашма пултараҫҫӗ. Банкри счетсем карточка ҫинче мӗн чухлӗ укҫа пуррине, кредит тӳлевне пӑхма кунтах май пур. Унсӑр пуҫне сӗтел хушшинчен тухмасӑр телефоншӑн тӳлеме, ытти тӑкаксене саплаштарма пулать. Ҫакна мӗнле тумаллине куравра ӗҫлекен специалистсем каласа параҫҫӗ. Перекет банкӗ уйрӑм ҫынсемпе ҫеҫ мар, юридици сӑпачӗсемпе те ӗҫлет. Акӑ кураврах банкпа СУОР компани килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ҫыхӑну шӑп ҫулталӑк каялла йӗркеленнӗ. Садовый микрорайона хӑпартма строительство организацийӗ кредитпа усӑ курать. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ 2 миллиарда ҫитнӗ. Умра тата пысӑкрах плансем. Кӑҫалпа тепӗр ҫул 5 миллиард тенкӗ усӑ курасшӑн. Ҫак килӗшӗве пула ҫывӑх вӑхӑтра пин-пин ҫын хула варринчи ҫӗнӗ, илемлӗ, меллӗ микрорайонта пурӑнма пуҫлӗ. Коопераци институчӗ республикӑри чи пысӑк аслӑ шкулсенчен пӗри. Раҫҫей коопераци университечӗн филиалӗ вӑл. Вӗрентӳ учрежденийӗ 50 ҫулхи юбилей тӗлне пысӑк чыса Раҫҫей Президенчӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Кунта абитуриентсем ятарлӑ курссене ҫӳреме, шкул вӗренсе пӗтерекенсем 11 специальноҫпа пӗлӳ илме, аслӑ шкула пӗтернисем пӗлӗвне ӳстерме пултараҫҫӗ. Институтра 5 факультет, 16 кафедра ӗҫлет. Пӗлӳ икӗ тапхӑрлӑ, бакалаврсене тӑхӑр енпе вӗрентеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне магистрсене хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмах май, коопераци институчӗ республикӑра юриспруденци енӗпе магистрсене хатӗрлекен пӗртен-пӗр аслӑ шкул. Пӗлтӗртенпе институт студентсене конкурс мелӗпе йышӑнать. Ҫапла майпа институт шучӗпе пӗлӳ илме май пур. Ун валли вӗренме кӗрекенӗн патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче 3 предметпа 90 балран кая мар пухмалла. Аслӑ шкула юлташӗсемпе пӗрле килекенсене те тӳлевсӗр вӗренме май пур. Пӗри экзаменра 100 балл илекенни вӗреннӗшӗн тӳлемӗ. Кӑҫалтан ҫӗнӗ акци вӑя кӗрет. Ҫемье йӑли-йӗркине упра ятлӑ вӑл. Енчен те ҫемьере кам та пулин ҫак аслӑ шкула вӗренсе пӗтернӗ пулсан, теприншӗн пӗлӳ 10% йӳнӗрех пулӗ. Тӑванӗсенчен иккӗшӗ вӗреннӗ пулсан тепӗр 5% ҫӑмӑллӑх хушӑнӗ. Курава килнӗ студентсем институтри пурнӑҫ тӗрлӗ енлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Кунтах вӗсем хӑйсен пултарулӑхне те кӑтартрӗҫ. Продукци технологийӗ тата апатлану организаци специальноҫа алла илекенсем ҫырла коктейлӗсем хатӗрленӗ. Курава республика Пуҫлӑхӗ асӑрхамасӑр иртеймерӗ. Институт ректорӗ Валерий Андреев карвингпа кӑсӑкланакан студентсенчен пӗри кӑҫал Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче 3-мӗш, Европа тупӑшӑвӗнче 2-мӗш вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Хальхи вӑхӑтра Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 10 факультет тата 50 кафедра ӗҫлет. Унта аслӑ квалификациллӗ 500-е яхӑн преподаватель вӑй хурать. Университетра 6000 ытла студент вӗренет. Вӗсем 40 ытла специальноҫпа аслӑ пӗлӳ илеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ хатӗрлекен специалистсене республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршыв шайӗнче ҫӳллӗ шайра хаклаҫҫӗ. Борис Миронов ректор пӗлтернӗ тӑрӑх, куҫӑн вӗренекенсен тӳлевсӗр вырӑнӗсем 15% ӳснӗ, куҫӑн мар ӑс пухакансем 20% таран. Кунта вӗренсе тухнӑ ӳнерҫӗсен ячӗсем тӗнчипе паллӑ. Ҫулсерен ҫӗнӗ специальноҫсем уҫӑлаҫҫӗ. Калӑпӑр, автомобиль транспорчӗн, пир-авӑр промышленноҫӗн тата пушар хӑрушсӑрлӑхӗн инженерӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Студентсене хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ регионтан килнӗ ҫамрӑксем хӑйсене пӗр ҫемьери пек туяҫҫӗ. Мӗнпе уйӑрса тӑрать ӗнтӗ пирӗн университет вӑл кашни кил-йышпе, ӑшӑ кил-йышпе, кашни ҫын патне пырса кӗме пулать, кашнин патне ыйтупа пыма пулать, кашниех пулӑшать. Чӑнах та пирӗн интересно вӗренме. Кунта лайӑх пӗлӳсӗр пуҫне интересно студентсен пурнӑҫӗ, тӗрлӗ фестивальсем, мероприятисем, конкурссем. Педагогика университетӗнче вӗренекен студентсен пурнӑҫӗ хаваслӑ, тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Вӗсем хӑйсене юрӑ-ташӑ ӑсталӑхӗ енӗпе иртекен конкурссенче тӗрӗслеҫҫӗ, КВНа хутшӑнса пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Студентсен ҫуркунне ҫитсен яш-кӗрӗм пушшех пӗр вырӑнта ларма-тӑма пӗлмест. Вӗсемшӗн вӑл ҫулталӑкри чи асра юлакан пулӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче пӗрре мар хӳтӗленӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫитиччен вӑхӑт нумай юлмарӗ. Шкултан вӗренсе тухакансен пулас професси суйламалла. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче йышӑну комиссийӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта абитуриента пулӑшма яланах хатӗр. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава Ланмади НН компани те хутшӑнать. Чулхулара 2006-мӗш ҫулта уҫӑлнӑскер хӑйӗн хӑватне ҫулсерен ӳстерсе пырать. Тӗрлӗ экскаваторсем, крансем, тиевлӗ машинӑсем кӑларать. Мускав, Питӗр, Новосибирск, Владивосток хулисенче Ладмади НН тимӗр лашисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре те организацие лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсен продукцине 5 ҫул ӗнтӗ хапӑл тусах туянаҫҫӗ. Уйрӑмах Суор, Старко, Чӑвашавтодор компанисенчен саккассем нумай. Паха техникӑпа ҫуртсене е ҫул-йӗре тунӑ ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ. Лонмади НН компани генеральнӑй директорӗ Владимир Кричигин каланӑ тӑрӑх, шанчӑклӑ машинӑсене мӗнпур регионта хаклатмасӑр завод палӑртнӑ хакпа сутаҫҫӗ. Вӗсене лизингпа е кредитпа туянма май пур. Кӑмӑл тӑвакансем Деметра компание те пыма пултараҫҫӗ. Лӑмади НН компанипе вӗсем 3 ҫул ӗнтӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Техникӑна вӗсенчен туянса Чӑваш Енре тата ытти тӑрӑхра сутаҫҫӗ. Деметра компанире тӑрӑшакан Алексей Иванов тимӗр лашасене сутма йывӑр мар тет. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑватлӑ та шанчӑклӑ автомашинӑсене предприятисем пӗлсе туянаҫҫӗ. Лонмади НН техникипе Дорстрой техника предприяти те тивӗҫтерет. Вӑл Шупашкарти Пристанционнӑй урамри 7-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Чулхулара туянас текенсене вара Электровозный урамри 7-мӗш Д ҫуртра кӗтеҫҫӗ. Мособлбанк куравра банк тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе, тӗрлӗ пулӑшу мелӗсемпе паллаштарчӗ. Финанс тытӑмӗнче 20 ҫул ытла ӗҫлет вӑл. Паянхи куна Раҫҫейре 560 ытла подразделени уҫӑлнӑ. 2 ҫул каялла Мособлбанк офисӗ Шупашкарта та хута кайнӑ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп тӗллев халӑхӑн укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсене татса парасси, бизнеспа патшалӑх, муниципалитет влаҫӗпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Паянхи куна Чӑваш Енре 11 офис ӗҫлет. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Шупашкарта, ыттисем Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Ҫӗмӗрлере, Улатӑрта. Банк тупӑшлӑ тарифсем сӗнет. Кашни клиентпа уйрӑммӑн ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ кунта, пулӑшу пур енлӗ. Тӗрлӗ ҫӗршыв укҫа-тенкине улӑштарнӑ чухне вара чи ӑнӑҫлӑ тӗслӗхе тупса парӗҫ. Ҫавӑн пекех куравра банк тӗрлӗ енлӗ ипотека сӗнет. Хваттер ҫӗнӗ ҫуртра та, киввинче те илме юрать. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗре салука хывса кирек мӗн валли кредит параҫҫӗ. Ипотека илнӗ чухне пӗрремӗш тӳлев ҫукки те чӑрмав мар. Ҫар ҫыннисем валли те уйрӑм программа. Пулӑшу программи ҫав тери анлӑ. Ҫынсем хӑйсен мулне Мособлбанкра упрама, ҫывӑх ҫыннисене укҫа-тенкӗ ют ҫӗршыв таран куҫарса пама, лавккасенче банк карттипе тӳлеме пултараҫҫӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр Мособлбанк Узбекистан Республикипе килӗшӳ тунӑ. Ҫавӑнпа та ку ҫӗршыва укҫа ӑсатнӑ чухне укҫа тытса юлмаҫҫӗ. Мособлбанк мӗнпур республика программине хутшӑнать. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑк ӑсчах, ҫамрӑк вӗрентекен, ҫамрӑк ҫемье. Специалистсем заявкӑсене кӗске вӑхӑтрах пӑхса тухма шантараҫҫӗ. Мособлбанк ӗҫченӗсем кашни клиентӑн ыйтӑвне пӑхса тухма хатӗр. Тӗп офис Шупашкар хули, Университет урамӗ, 11-мӗш ҫурт. 41 50 04 номерпе ыйтса пӗлме пултаратӑр. Энерги перекетлеме май паракан технологисем паян пирӗн пурнӑҫа питӗ хӑвӑрт кӗме пуҫларӗҫ. Хаксемпе тарифсем пӗрех май ӳссе пыраҫҫӗ те перекетлӗх ыйтӑвӗ мала тухса тӑрать. Шупашкарти курава икӗ сумлӑ фирма – Беларуҫри Этон тата Питӗрти Термотроник шӑпах пирӗн пурнӑҫа ҫӑмӑллатмалли хатӗрсем илсе килнӗ. Этон ятарласах энергие перекетлеме май паракан хальхи йышши оборудовани кӑларас тӗлӗшпе ӗҫлет. Унпа паян ача сачӗсенче, шкулсенче, аслӑ шкулсенче тата, паллах, нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫуртсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Предприяти представителӗ каласа панӑ тӑрӑх, социаллӑ сфера объекчӗсен ӑшӑтмалли тытӑмӗсене вырнаҫтаракан оборудовани 40% таранах энергие перекетлеме май парать. Ҫурт-йӗрте вара 15-20%. Термотроник вара ӑшӑ энергине шута илекен приборсем кӑларас енӗпе питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пытарма кирлӗ мар, ҫак счетчике лартнӑ хыҫҫӑн хваттершӗн тӳлекен укҫа виҫи палӑрмаллах чакать. Питӗ тӗрӗс виҫекен прибор улталама май ҫук. Пысӑк пахалӑхлӑ хурҫӑран тунӑран ӑна лайӑх хӳтӗленӗ. Тӗп модульсене уйрӑм блока вырнаҫтарнӑ. Сивӗ шыва пула тарламасть. Пӗтӗм информаци экран ҫине тухать те каярах вычислителе куҫать. Унта вара цифрӑсем отчета ҫаврӑнаҫҫӗ. Ҫак пӗтӗм ӑслӑ оборудование туянмашкӑн аякка кайса ҫӳремелле мар. Этонпа Термотроник фирмӑсен Шупашкарти дилерӗ пур. Горис пӗрлешӳ Энгельс урамӗнче 40-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефонсем 57 31 25 55 08 19.